PAN card toi Aadhaar card hengerinei link gorana online-e, siyen olode ecche video bot sigei dim be. Te PAN card toi Aadhaar card jar jar link gocchine, te tara olode 31 tarik December mas 2025-o bidire link guri pebak. Te je nahi gele pola video bo mor iye ibe seyo, te se video bo sei sai tumi toma PAN card tan toi Aadhaar card tan link age na nei, sen check guri janno obol. Te je je song check guri no jano, ei video bot je hobor peba. Te judi check guri gurai toma Aadhaar card tan toi PAN card tan judi link no thai de oi, hengerinei link gorana, sen oi video bot sigi peba. Te senotte video bo tumi se song sebade. Te PAN card toi Aadhaar card link gotte goi hi gora puribo? Tomar olode bego first Google-ot je jai Income Tax Department guri ligi lugai search gora puribo goi. Te search guri gurai ei ibet olode Income Tax Department-or official website to ebo. Ibet somiba goi di, jot nahi incometaxgov.in guri lega thai, sot somiba goi di. Te sot somi somai tar pore te toledi eba, toledi ejana poredi ibet link Aadhaar status lega agede sibe ugure sibiba. Te sot sibi soba ikkunu ibet lungibagi, te ibet lungi lungai ei box-ot olode tomar PAN card number-o mari diba. Te se toledi olode tomar Aadhaar card number bo mari diba. Tar pore te link Aadhaar status lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibibayo judi link gocche no thai de oi, engerinei ebode aide, link guribar obode, link nei guri hoi dibo. Te judi link gocche thai de oi, link age guri lega ebode aide. Te ibet mui jen nahi degangor sot ole link gocche nei. Te judi link gocche no thole ikkunu hengerinei link gorana sen se thago. Te link gotte yo ek dagi olode 1000 tenga fine di pebak, ek dagi free guri mane link guri paribak. Te bego first olode mui tomare 1000 tenga fine di pebakke siguni hengerinei link guri pebak, sen ekko sigei dim be. Te bego lastedi free guri link guri paribakke siguni hengeri link guri pebak ba hengerinei lega udibo gi sigunor, sen hobor pebak udi aide. Te ikkunu link gotte ole hi guriba, ibet link Aadhaar guri lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibiba ikkunu ei page-anot lungibagi. Ei page-anot olode tomar PAN card number-o di peba. Se toledi olode ibet Aadhaar card number-o di peba. Tar pore te toledi validate guri lega ebode sibe pot potte obo. Te sibe pot potte ona poredi tar pore te sot sibibayo. Ei engerinei lega udibo gi. Te engerinei jar jar nahi lega udegi, siguni olode mane 1000 tenga fine di pebakke aide late fees. Te bego first olode jara jara late fees di pebak sigunor hengerinei link gorana sen se thago, sen ekko sigei dong. Te free guri link guri paribakke sen sigei dim boi. Te ikkunu ibet engerinei jokkene lega udibo gi, iguni olode 1000 tenga fine di pebak. Te tara link gotte olode ibet continue to pay guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina poredi ikkunu ibet lungibagi. Te ibet olode tomar PAN card number-o di poribo bego first box-ot. Te se toledi aro ek palla PAN card number-o mari peba. Te se toledi olode jeguno ekko mobile number di diba, tar pore te continue guri lega ebo, pot potte obo, sot sibiba. Te sot sibina poredi je mobile number bo do sot ekko OTP ebo, sibe OTP bo iyot mari diba, tar pore te continue bo ugure sibiba. Te continue bo ugure sibi soba ikkunu engerinei ebo, te aro ek palla continue bo ugure sibiba. Te continue bo ugure sibina poredi tar pore te ibet ektal mane lega ebo. Te tumi olode bego uguredi option-o income tax jot nahi lega age ibet proceed guri lega tebode sibe select guriba. Te sibe select guri gura ikkunu ibet assessment year debagi. Te ibet olode box-ot ugure sibi subai bego uguredi jibe nahi 2026 to 27 lega age, bego uguredi thaide sibe select guriba. Te sibe select gorana poredi ikkunu type of payment guri lega agede, se toledi ikko box tebo, sot sibiba. Te ibet do ektal option ebak, te sottun olode bego toledi Aadhaar receipt 500 guri lega agede, sibe select guriba de. Te sibe select gorana pore tar pore te iye ibet do sub type of payment guri lega agede, sot olode bego uguredi fee for delay in linking PAN with Aadhaar lega agede, se option-o select guriba de. Te sibe select gorana poredi tar pore te ibet continue bo ugure sibiba. Te continue bo ugure sibina poredi tar pore te aro ekkan page-ot lungibagi, iye ibet lungibagi. Te ibet do ikkunu ibet continue guri lega dibagi toledi, sot sibiba de. Te sot sibina poredi tar pore te ikkunu je fine-un tumi di peba, sigun olode hundi diba tumi, ibet olode option-un ebode aide, ibet net banking age, debit card age, debit card-odiyo di pariba, ba net banking-odiyo di pariba de aide. Te debit card-odi dile iye ibet ektal mane bank-o nang eje, sottun tomar debit card-tan ba ATM card-tan hi, siyen select guriba de. Te se bare aro ekko option agede olode begottun bej uccho, te sengerinei guri pariba. Iye ibet payment gateway including lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibile olode sokkene mane UPI odi di pariba de, Google Pay, PhonePe di de. Te ibet ektal option ebak, ibettun olode HDFC Bank select guri pariba, mui iyot HDFC Bank select gorongor. Te sibe select gorana poredi tar pore te ibet continue bo pot potte obo, sot sibiba. Te sot sibina poredi te ikkunu engerinei aro ekkan page ebo, te ibet toledi jeba, toledi jei jai ibet pay now guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi suba ibet aro ektal lega ebo, ibet olo scroll gurinei toledi jeba, ei ibet ikko box debagi, sot sibi suba tick mark di diba de. Te tick mark obo yo ibet te submit to bank lega agede, sibe pot potte obo, sot sibiba. Te sot sibina pore tar pore te ikkunu ei page-anot lungibagi. Te ei page-anot olode ibet tumi UPI odi dibar sele UPI select guriba, ba credit card-odi ok, debit card-odi ok dibar sele ibet select guriba de. Te ibet olode mui UPI odi tengaun padi dim fine-un, senotte UPI bo ugure sibim. Te UPI bo ugure sibina poredi tar pore te ibet ektal mane UPI apps hulo jeyon doi, jemon ibet degor Google Pay age, PhonePe age, Paytm age, te igun do bek bage use goroni. Te senotte ibettun jegune ekko UPI app select guriba, iyot mui Google Pay bo select gorongor. Te sot select gorana poredi tar poredi te ikkunu tomare Google Pay bot nibo, Google Pay bot judi select gocchode oi, ikkunu toma UPI pin no mari murai tumi payment un di diba goi di. Te payment un di dina poredi tar poredi te engeren lega udibo payment successful, congratulation guri lega udibo, tar mane je fine un tumi di peba sigun mane gelak goi di ai de, pada gelakke. Te ikkunu tar poredi te engeren ebo, ibet do lega degor payment is successful guri lega ecche. Te ibettun mane ole download guri lega age, sottun receipt pan download guri pariba. Te ikkunu je fine un tumi do sigun ole di pada gelakke. Ekko fine un dena poredi te nuo guri ikkunu link guribar option no ebo de ai de. Te ikkunu link gotte olode ibet link Aadhaar gurinei deba. Sibe ugure sibiba de ai de. Arekula Income Tax Department official website-ot je jai link Aadhaar agede sot sibiba goi. Te sot sibina poredi iyot ikkunu toma PAN card number mari diba, ibet Aadhaar card number mari diba, tar poredi te validate guri lega agede sibe puttotte obo. Te sibe puttotte ona poredi tar poredi te iye ibet degor ibar. Sot sibina poredi, "Your Aadhaar PAN linking request has been received" guri lega ucche. Tar mane tumi PAN card tan do Aadhaar card tan link gorile sen olode tara idu jeye goi di ibar. Te hoyek gonta poredi jokkene check guri seba, tar pore sokkene te PAN card tan do Aadhaar card tan tomar link obode ai de. Jara jara tumi ei video bo doge doge link guribar sor, tumi ei video bo doge doge link guriba de. Te ibettun judi dole dale sin no potte oi, te mor ikko YouTube channel age, siyot ole gome dale sei pariba goi. Video guno mane download guri thoi pariba goi. Ibet do ekko download guri thoi no paror oni. Te YouTube-ot olode mo channel-o thogeba goi de Bidhan Chakma Online gurinei. Ei ibet degor, iyot somiba goi. Te ibet video section-ot je jai, ibet tumi olode ei video pebagi de ai de. Sokkene olode download guri thoi thai, lare gurinei mane se doge doge se se link guri pariba de ai de. Te engerene olode jara jara fine di pebak, tara engerene link guri pebakke ai de. Te ikkunu jara jara free guri link guri paribak sigunor hengeri ebo. Te siguniyo jokkene mane Aadhaar card tan link guribatte jebak, sokkene olode engerene lega udibo goi de ai de. Ei "As your PAN is allotted on or after 1st July." Sengerine mane lega udibo goi de, ibet degor oni tumi. E sengerine mane udibo goi de ai jara jara free guri link guri paribak de. Te link gotte olode ibet continue bo ugure sibiba. Te continue bo ugure sibina poredi tar poredi te ibet PAN card number bo diba tomar, ibet olode tomar nangan diba de, Aadhaar card tanot jengerine nangan spelling an age, se doge doge ei box-ot mari diba. Te se toledi olode ibet ikko mobile number di diba. Te ibettun tumi dibe je box agon sottun select guriba de olode, "I agree to validate my Aadhaar detail" guri lega agede sibe bego lastedi box-ot tick mark di diba. Tar pore te link Aadhaar guri lega agede sibe ugure sibiba yo. Te iye engerine ebo, "Your Aadhaar PAN linking request has been received" gurinei de. Tar mane tarayo jara jara mane link guribar selak free gurinei link guri pattonde sigune. Tararo mane ikkunu request kan submit di gelo de ai. Te PAN card tan do Aadhaar card tan link oina noi, sen olode bile 48 gonta poredi mane tumi check guri pariba goi de ai de. Te check gotto gele hi guriba? Iye ibet eba, iyot ejana poredi aro ek polla link Aadhaar status lega agede sibe ugure sibi subai, toma PAN card number bo Aadhaar card number bo di dai. Link Aadhaar status guri lega agede sibe ugure sibi subai. Ei sokkene engeri udibo goi de, judi logot togot check gorotte engerine udibo goi. Logot togot check guri degongor te engerine 24 gonta poredi try guribar hotte ai de. Te hakkon pore jokkene nahi mane mui je nahi ikkunu link guri degelung, sen status-an check guri longo, iye engerine lega udi logi de ai de. Mane logot togot ole link oye guri no degebo. Hoi gonta poredi jokkene check guriba, sokkene judi link oi de oi, engerine udibo goi de ai de. Toma PAN card tan bile already Aadhaar card tan do link age gurinei. Te aja gorilung jara jara tumi Aadhaar card tan do PAN card tan link guribatte try goror ba link guribar age, tumi ecche ei video se sai tumi link guri janiba. Te engerine olode mane link gura porede ai de. Te se barayo jara jara ecche ei video bo se sayo, eyo song link guri no janotte oi ba hosto potte oi, tumi mone hole more contact guri pariba, ibet WhatsApp number bo degotte, sot more SMS guri pariba, mui link guri di dim de. Hintu mane mui hoyek tenga mane tenga longe ai de, charge longe, dugo ekkan longe ai. Te senotte jara jara tumi link guribar sor mo through deyo more contact guri pariba. Te jara jara tumi video bo doge doge link guribar sor, tumi ei video bo doge doge link guriba de. Te aja gorilung ecche ei video bo tumi hamakkai guri mane ektal ektal manjo idu share guri diba. Hitte jara jara PAN card te Aadhaar card e song link no goron, tarar mane somoy hub niritte oi ecche. Senotte ecche ei video bo se sai tara PAN card tan Aadhaar card tan link guri paron para ai de. Senotte tumi ei video bo ektal ektal manjo idu share guri diba de. Te video bo like guri diba. Te jara jara more song follow no goro ba mo YouTube channel o subscribe no goro, mo Facebook profile o follow guri thoi diba de. Te YouTube channel o subscribe guri ragei diba.